Австрали ҫынни Эндрю Хеллинг Гиннес рекордне ҫӗнетнӗ. Вӑл велосипедпа кутӑн ларса 337 километр кайнӑ. Куншӑн килнӗ укҫана йӑлтах Замбире выҫлӑхпа аптракан ачасене панӑ. Чӑваш Ен каччи Никита Васильев вара рекорд лартас тӗллевпе мар, чун ыйтнипе ҫулҫӳреве тухасшӑн. Вӑл Кавказа велосипедпа ҫаврӑнасшӑн. Никита Васильева ӑмсанмалӑх пур. Вӑл хӑйне питӗ ирӗклӗ ҫын тесе шутлать. Аслӑ шкулта географи шӗкӗлченӗскер пӗр самантрах автостоп меслечӗпе Украинӑна тухса кайнӑ. Унтан пушӑ вӑхӑтра театрта вӑй хунӑскер укҫа пухса велосипед туяннӑ. Чӑваш Енри кашни района ҫитнӗ. Тем те курнӑ, чӑтса ирттернӗ. Тискер йытӑсем тапӑнни те пулнӑ, тепринче Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче туя тупнӑ. Вӑл ӑна асӑнмалӑх упрать. Анчах пуринчен ытларах Никитӑна хамӑр тӑрӑхри вӑрмансем килӗшнӗ. Чӑваш Енре велотуризм аталантарас шанчӑкпа пурӑнать. Мӗншӗн тесен республика питӗ лайӑх ҫӗрте вырнаҫнӑ. Асфальт ҫул кашни ялтах пур. Тимӗр утпа ҫӳрекенсем валли ятарлӑ ҫул ҫеҫ уйӑрмалла. Ниҫта хӑй пулман ҫӗре тухса кать вӑл. Пӗр паллакан ҫын та ҫук, темскер пулса тухсан та ӑна пулӑшакан та пулмасть. Тӗрӗссипе чун савнать ҫавӑн пек ҫын пур. Пурте калаҫҫӗ вӗт халь, пурнӑҫра укҫа хуҫа, пурте пуянлӑхшӑн, чапшӑн ҫунаҫҫӗ. Куна нимӗн те кирлӗ мар. Вӑл чӑнах та чун ыйтнине ҫак пурнӑҫра ҫитесшӗн те пурнӑҫра вӑл чун хушнӑ пек пурӑнать. Ҫул ҫӳрев кутамккинче чи кирлӗ япаласем ҫеҫ. Ытлашши тиеве пула икӗ урапаллӑ транспорт ҫӗмрӗлет. Инҫет ҫула вӑл укҫасӑр тухса каять, мӗншӗн тесен терт-асап ҫынсемпе калаҫма хӑнӑхтарать. 22 ҫулти ҫамрӑк салтак пӑттине те ҫисе курнӑ. Анчах ҫул ҫӳреври тата тутлӑрах иккен. Вӑл ҫурхи шыв-шур кӗрлесе иртсен Чӗмпӗр, Саратов, Волгоград, Астрахань хулисене ҫитесшӗн. Унтан Казахстана е Кавказа каясшӑн. Тӑванӗсем уншӑн пӑшӑрханмаҫҫӗ тет вӑл. Хӑнӑхнӑ. Пӗчченлӗхе юратакан каччӑ хӗр юлташ тупма та хирӗҫ мар. Хальлӗхе вӑл тунсӑха кӗнекесемпе сирме тӑрӑшать. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.